Rumannan, amigu, konosirnan i kontaktonan di boso kanal Palabras Actualizadas, risibí un saludo kordial i e bendishon di nos Señor pa ku e dia aki, pa e por ta den gran manera visibel den kada un di nos bidanan. Nos teksto di meditashon ta bisa lo siguiente. Esun ku bisa ku e ta uní ku Dios mester biba meskos ku Hesukristu a biba. Promé Juan dos, versíkulo seis. E teksto aki ta presentá nos un bèrdat serio. No ta sufisiente pa un hende bisa ku e konosé Dios, ku e ta kere den Dios òf ku e ta uní ku Dios. Su manera di biba mester duna evidensia di e relashon ei. Uní ku Dios ta nifiká biba den komunion kuné. E komunion ku Dios ta referí obedensia, òf mas bien ta rekerí obedensia. Un hende no por bisa ku e ta uní ku Dios miéntras konsientemente e ta rechasá loke Dios ta pidi di dje. Hesus mes a bisa, Si boso stima mi, boso lo kumpli ku mi mandamentunan. Juan dieskuater, versíkulo diesinku. Obedensia no ta un medio pa kumpra e amor di Dios. Obedensia ta e fruta di un kurason ku a risibí su amor. Ora nos ta uní ku Kristu, su boluntat ta bira mas importante ku nos propio deseo. Pero kon nos por biba manera Hesus a biba? Den su bida nos ta mira tres punto importante. Primeramente, Hesus tabata konosé boluntat di su Tata. Hesus no tabata biba segun impulso, opinion di hende òf kombibensia personal. E tabata konosé e Palabra i e boluntat di su Tata na shelu. E tabata bisa. Ma Hesus a bisa nan, Mi kuminda ta kumpli ku boluntat di esun ku a manda mi i kompletá e trabou ku e a entregá mi i a enkargá mi. Juan kuater, versíkulo 34. Pa nos biba manera Cristo, manera Hesus pues, nos tambe mester konosé boluntat di Dios. Esei ta rekerí ku nos mester lesa, studia i meditá den Su Palabra. Nos no por obedesé Su boluntat si nos no sa kiko esei ta kontené òf enserá. Tin hende ku ta pidi Dios mustra nan su boluntat, pero nan no ta habri Beibel. Sinembargo, Dios a laga gran parti di su boluntat skirbí pa nos. Su Palabra ta revelá na nos kon pa trata ku otro, kon pa tuma desishon, kon pa resistí piká i kon pa biba den santidat, esta, un bida ku ta agradá Dios. Na di dos lugá, Hesus tabata tin un bida di orashon. Aunke Hesus tabata Yu di Dios, e tabata buska tur momentu pa ta ku su Tata i no su so. Promé ku desishonnan importante, durante preshon i despues di un dia bisa di hopi trabou, Hesus tabata hasi orashon. Tempran, ora ainda tabata skur, Hesus a lanta, sali i bai un lugá solitario pa hasi orashon. Marko unu, 35. Orashon no tabata un aktividat okashonal den bida di Hesus. E tabata e respirashon di su bida spiritual. Nos no por biba manera Hesus sin tin un bida di orashon manera dje i sin. orashon nos lo dependé solamente riba nos propio poder. Pero den orashon nos ta rekonosé ku nos tin mester di Dios pa pensa, papia, aktua den tur lokual ku nos ta hasi. Orashon ta e lugá kaminda nos boluntat ta keda konfrontá ku e boluntat di Dios. Na di tres lugá, Hesus a someté su boluntat na esun di su Tata. Den Getsemani, Hesus tabata enfrentá e sufrimentu di mas grandi den su bida. E tabata sinti angustia, i angustia real. Pero el a bisa, No laga mi boluntat sosodé, sino esun di bo prevalesé. Lukas bintidos, versíkulo kuarenta i dos. Aki nos ta mira e punto kulminante di obedensia. Hesus tabata tin un deseo humano, pero El a pone e deseo di su Tata na promé lugá i mas ku su propio deseo. Someté nos boluntat na Dios no ta semper fásil. No, mi ruman. Tin biaha loke Dios ta pidi no ta loke nos ta preferá. Pero, biba manera Hesus ta nifiká bisa, Señor, mi tin mi propio deseo, pero mi no ta scohe pa pa obedece nan, sino pa obedece abo. Mi ruman, e pregunta di awe no ta solamente, Mi ta bisa cu mi ta uni cu Dios? E pregunta ta, Mi manera di biba ta demostrá ku mi ta uní kuné? Mi ta buska konosé su boluntat? Mi tin un bida di orashon? Mi ta someté mi boluntat na esun di Dios? Hesus no solamente ta nos Salbador, e ta tambe nos modelo. Esun ku ta pertenesé na dje mester biba manera e a biba. Nos yamada final ta, Awe Señor ta invitá nos pa laga nos palabra i kada palabra di nos i nos bida ta kuadra ku otro. No solamente bisa ku nos ta uní ku Dios, sino demostrá esaki pa medio di obedensia, orashon i entrega. Laga nos bisa, Señor, siña nos konosé bo boluntat. Buska bo den orashon i someté mi bida kompletamente na bo. Nos orashon pa bo ta, Señor Dios, danki pa e ehèmpel perfekto den Kristu Hesus. Pordoná nos pa e bianan ku nos a bisa ku nos ta uní ku bo. Pero nos bida no a reflehá bo karakter. Duna nos deseo pa konosé bo boluntat, perserveransia den orashon i humildat pa someté nos boluntat na esun di bo. Laga nos biba manera Hesus a biba. Den nòmber, den Su nòmber nos ta pidi, gradisí i honra bo. Amèn i amèn. Bendishon mi ruman, e mensahe ki ta yega nos pa medio di bo kanal Palabras Actualizadas.